Christa thisan jal a sopi deitah te ho, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Chule hiche ka video hi achaina chan eivetpi dingin Pakai minin kahin tem uve. Tuni Pathen thun chomcha na kitilkhou hitin. Hia ipansahna diu hi kachanu chungchang hihen. Janhi khatvei lamin jong thu nasei masangin avel velin gelin ti kachanu a konin ina jatauvin kakipah e. Hia kona imudoh khat u chu ipi ham? Mihem hi Pathen thu a um tengle, hinkho hi Pathen a ipeh tengle gentheina chu alou theilou. Hinama jongle kipanan ale ji nai ti hi imu uvin ahi. Ajeh chu genthei tah a ana kalsong kahin. Genthei tah a. Tichu Zion khopi kagakhum hi thi le hin kikah tabang khat ahin. Ahin Sam jihpa chun kahin laisin Pakai choiat la sang ting atin. Hinlai damsungin ka Pathen vachoi la sang e atin. Ken jong kathanei sun le ka-o nei sun a chu Zion khopi kagakhum ahin. Gentheina tamtah chu kana thohpi nai vachoi la hi. Ahin kum lhomcha ahi nalaiyin, kum ni val bep ahi nalaiyin Zion khopi kakhum hi. Tun nahet bang uvin hiche lai toh te ding chun kahoi lheh tan. Hiche hi sum a choh jou hipon. Tuni kahin sei ding kakipana le tunia namasang uva kadin theina damna hi sum a choh jou hilou ahin. Hitabang sum le pai sana dangka choh jou lou hinkho mantam Pathen in eipeh jal un ikipah un Pathen ithangvah uvin ahi. Ajeh chu kachanu in eikhel tai. Nangho jong comment a nahin sei uvin, napa sangin jong ti nasei uvin adih e. Ajeh chu Zion khopi hitabanga lungthim pumpia kagasah khat, mi tamtah kitilkhouna ahivangin comment hi vele chun 700 val bep ahin. Pathen loupina dinga isei nom chu ningching them lasa a ikitilkhou dan u chu japi thanop dan chu kavet le comment nahin jih ho jong chu 700, 800 val ahitan. Tuni chana nini sunga chu apakin kum ni val jen kahin sah la ho sanga bon chu nikhat nini sunga chu kachanu chu nakitilkhou nauvin apang jo nahile kakipa dan chu. Talhonin comment nahin jih nauva kachanu phattheina bohna ho jong Pathen in nasanpeh untin, nakamulhum intin, ama dinga nataopeh nau phatthei nathumpeh nau. Chule apa khat kahina ken jong nangho phatthei kabohna, nangho dinga vang kathumpehna jong Pathen in eisanpeh uvintin, ibonchauvin Pathen in phatthei iboh hen ti jong kaseidoh nom in ahi. Kachanu ningching them in lungna changtah a asah theina chu ipi jeh ham tile, athuchang ho jouse hi Bible a pat a kiladoh ahin, thuchih sunga kiladoh ahin, thutam sei ho dalhan ti jong aseiyin Proverb in. Hiti hin thuchih sung hoa thutam sei lou ding ti ho hi Bible lungchim a kapohsah a, hiche chu la kahin sem le, aman thu a ana neisa, aman thu a ana neisa, hia chu la asah kit le chun lungna changtah kiti khat chu hung lengdoh ahi. Hia chu aman anei a asah ahi na. Alungsunga hi by heart ahi a, hia kona chu ahin sahdoh le ngainom um ahi, chule vetnom um ahi. Kakipah in, kachanu hi isei bangin athusim neokhat kaga sut nom ahin, tuni ikihoulimna diu jong kachanu chungchang ahi kati bangin. Ningching them hi apen hin api akap in, kipah behseh in, kei pen in jong akap e ti jong kasei in, ama pen jong hin kipah behseh in, ijeh inem itile, mitlhi long pumin Pathen koma thangvahna, Pathen koma kipa thu asei in, ajeh chu kei le kanao lele hi kanun einei lhon ahin. Numei ngaicha tah a ana um ahin, atu numei amasapen ahung hi chu, amasan jong ka channel a athusim kana sut tan. Hospital sunga jong doctor hon numei penga chubang nakipah uve tiuvin, keiho chu numei neilou kahi jeh uvin, numei hung pen chu kakipapi uvin. Hitia apin jong akipapi jeh hin ken jong kagel khat chu ipi ham itile, api toh hin kakisinsah ding ahi katin, tuni chana hi api toh imu a, api toh kisin ahin. Ken jong katilkhouna ji, phatbeh nei taona maicham hoa kaseipeh jing khat chu, napi lung nakihol ding, napi nakipasah ding, napi khut le kenga napan ding ti chu kana seipeh jing ahi. Hiche hi ama jong hichan geiya vang ahung channa le Pathen in phatthei aboh theina chu, eihon jong Bible a ina simdoh sa Obed chu Naomi in ana kikolchah a. Hitabanga Ruth le Naomi kingailutna a kona hung peng chapang Obed chu apin ahin kisil jeh in, tunin Obed a konin khang ahung chen, eihon Pathen thu imu uvin ahi. Tulai khangin kaginchat lou beh hin, nang jong naginchat lou ding ahi, ahivang um khat chu ipi ham tile, mou hon achateu chu atehpi pomsah nom talou ti jong hi aumin. Hiche thil dihlou tah ahi. Ajeh chu amaho a chu vang um ahi. Amaho a chu phattheina um ahi ti hi, nanu napa najabol ding ahi ti ho chu nahoh ahitan ahi. Hichun kasopite ho, ken kachena ho, nute camp ho kachena ho hin kasei jin. Thusim kile tun khat kadeilou khat um e inam sunga katin. Hichu ipi ham itile, masanga chu ana kisei chu ipi ham nahesoh kei uvin, tua kisei hi ipi ham. Namounu lung nakitoh jou hinam ti hi, teh ho kihou uve ti chu. Hiche kadeilou khat ahi. Tulai hi ateh ho neh ding it, ateh ho acha pomsah ding geiya it, hiti hi aumin. Hiche vang ichan lou diu ahi, hiche hi nute hon ikitilkhou diuva kaseidoh nom chu. Ruth chun Naomi atehpi chu kinepna ding beihel nunga ajut a, ahilouleh chapa khat aneisun jong chu ama avetsah a aman atoh ahi. Hitia chu kingailut tona a kona chu Pathen in ahin vet le Jesu Christa jong ama khanggui a hung peng thei ahi. Hiho hi aume kasopite ho. Chule nute camp ho kasei chu khat hihen lang, mun dang khat le ni a hin kakimanchahna hoa kasei chu ipi ham. Thu hi sei ikingaikham diu ahi ti hi. Hatah a Pathen in jong kei a kona eihetsah khat le ken jong lunglut tah a kasei ji khat, lungna chang tah a kasei nom chu ipi ham. Thusei ikingaikham diu ahi, ajeh chu thusei kingaikham lou kiti hi khopin jong amanna thei ahi ti chu kana sei jingin kavel sei kit ding ahi. Thuchih bung 11 chang 11, midih hon phatthei aboh teng khopi jong aminthang in, migiloute kamtam jeh in khopin aman loi ti hi um ahi. Hichun kasopite ho, thusei ikingaikham diu hi Bible thu hi ahi. Chule thusei ko hile Pathen thu isei diu ahi ti hi Bible thuhil mama. First Peter bung 4 chang 11 na namu ding ahi. Hiho hi aume kasopite ho, hijeh chun kachanu Ningchingthem hi api toh kakisinsah ahin, api lung akihol a hitia chu kakoi ahin, tuchan in jong kagakhum niu jong chun athusim khat gasei leng. Kagakhumna mun uva chun khat le ni nakipapi jeh in sum le pai 100 200 apeh nauva chun, hung lhun a api peh ding chu angah lel in, kei jong eipe pon, akhut akisip in, asakhao akikoi in, kapi kapeh ding ahi papa tin, kei jong kakipapi in, ajeh chu napi hi naneh ban jong nachoipi ding, naneh ho jong napi nanehsah ding ti kana sei jing ahin. Tolhon in kachanu in kasei angai a, asum mu ho kapi kapeh ding ahi ati chu kei jong kakipapi in. Ahung lhun chu ajun aso aso hin ahivangin ajun so jong adon pon, api akouvin api chu sum apen aban jun athai. Abol masat pen, abol nom pen, api thilpeh ding, api kipasah ding ahi pa chu, apa kei kipana ahi. Hichun kasopite ho, insunga tehte ho, insunga tehse ho, nu le pate ho hi, chate hon, atute ikilungsetsah ding hitia chu, eihon ihebol diu ahi. Amaho a kona chu vang le ham, chapang ho hi chang thei ahi. Ana ven, api le apun, akipapi, akithangatpi chapang chu, mi khat soh tei ding ahi, ti hi ken jong katahsan khat, kakinepna khat, hichu Bible a kona kalah son ahi. Hiche hi ahin, tunin ikitilkhou uvin, Zion khopi kasahna a kagentheina ho jouse alengmang in, ajeh chu nikhat nini sungin Pathen in kipana eidip tan. Kipana chu kahin tu jing ahi na hijongle, Bible mama isim u le lekhathot lama chu, kachate thutah lamdih a chona, kakipa kala kipana ding dang kanei poi ti chu lekhathot a imu talhon a. Tunia kachanun vahchoi la asah a nahon kitilkhouna nanei uva message nanbol u kasim chu. En kine hi jong kiva ahi. Hitia chu, icha chunga kipana hi, kipana lenpen ahi. Hia chu video khat hin sem a, ama chunga kipana le, ama chunga kona, ama kona kitilkhouna neokhat inei diu ti chu ahi. Tunin iseidoh nom chu chapang ho naum u jongle, napi napute ho lungset uvin lang khoto leu chun vang nachan diu ahi. Mou ho naum u jongle, Ruth le Naomi thusim jong um ahi. Ruth chun Naomi chu asunbu nehmo jong chu, atehpin aneh lou ding nom ahi a, ahin choipi ahi. Hichun tulai khanga moute ho, atehpi neh ding ida, cha apomsah nom lou ho geiya chu, ikichih thei uva, inam phatthei chan theina diuva, hiche la ijah u talhon a, thua kahin jui kit a, kahin sei kit ahi. Hiche kitilkhouna namang u hitin, aban hi, Pathen in pha eisahpeh u hile, thingsilsel a kaum ding ti jong hi kitilkhouna la hi kit in. Tulai Christian tamtah hi, nam lenlutna um, akium gam tan. Lhagao Theng in apol lou ham, apol ham, kihet thei lou khop a. Nam lenlut tampi jong in choi jong hi, hiche chapang kachanu a kona hi. Lhagao Theng in eiumpi jeh a, thingsel a kaum ding hi, nam lenlutna kaum lou ding hi ti jong chu, ina vet kit diu ahi. Achaina kasei nom chu, la hichan kana sah vang hin, Kei lungmol jeh jong hintin chule neilou jeh jong chu hinante. Konhoi khat jong kachan u hi kana bolpeh man pon. Ahivangin Pathen in mi lungsetna eichan kiti hi sum a choh jou ahipoi kati bangin, tunin kakipa dan chu Nemboi Khongsai studio mun a chun, von kapoh lou dan ho chu kaga sei le, aman von hoitah khat apen, hia chun motion album chu ahung kibol thei in, kakipah in ama jong von hoitah khat apang ahin, ama chunga kakipana kaphon toh lhonin, kachanu chunga kataona, kachanu dinga vang kathumpeh na, neibe na peh diu chu kagel in, o, apa ken lhasam tah in navahchoi la, ana sa jong leng Pakai, tun vang kachanu hi phatthei boh in lang, ama dinga ngaicha sil le chen, ama dinga ngaicha sum le pai, nangin neipeh peh in katin, ama koma, ani meusi neipa, ijakai neipa, i Pathen koma chun kataopeh jo in, hiti hin, lasa minthang khat ana het vang uva chu kachanu von hoi khat jong chu ana kikhuipeh man lou khat ana um ahin, hiho jouse jong chu Pathen koma vang kathumpeh na, nahon jong neibe na peh diuva kaga sei hihen lang. Ahin, ipi chu hijongle, gentheina chu kitoh jongle, Pathen in kipanan ilepeh kit thotho e, ti hi, kitilkhouna chomcha kachanu chunga kahin sei hihen lang, tunia kahoulimna nangai a nave ho jouse, Pathen in phatthei boh tauhen. Chule hiche ka YouTube channel a kimuto kit kah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai jan tin mangpha.